Dobro, ja sam Darko Pekar, dolazim iz Novog Sada, trenutno imam 51 godinu. Moji problemi su počeli negdje još u 5. 6. osnovne, prvo sa nekom malom dioptrijom, i onda je to raslo tokom osnovne i srednje škole i došlo do nekih minus 7, 8 sa još nekim pripadajućim astigmatizmom i tako da je to bila prilična dioptrija, nosio sam i sočiva, naravno i naočare. I onda kad se pojavila prilika da se ode u Kalugu, u Rusiju na operaciju radijalne keratotomije, to sam iskoristio i tu sam imao negdje 21-2 godine. I oni su zaista radili dobar posao u smislu da su smanjili tu moju dioptriju negdje skoro na nulu. Uglavnom, to se vratilo posle 5-6 godina. Skoro ne isto, znači minus 6-7, još opet sa nekim astigmatizmom i tako. I onda sam ja, gotovo 20 godina živeo na toj dioptriji sa raznoraznim sočivima, tvrdim, mekim, kombinacija naočara i vremenom je situacija počela da se komplikuje zbog raznih alergija, zbog manje tolerancije na ta sočiva, smetnji. Pre 5-6 godina mi u jednoj drugoj ordinaciji urađena zamena interokularnog sočiva na desnom oku. Rečeno mi je da nisam kandidat za laser, što zbog radijalne keratotomije, što zbog jako velike dioptrije. Međutim, nije se korigovao astigmatizam, ugrađena mi je samo korekcija sfere, a ostaje prilično velika astigmatizam na tom desnom oku. I tako da sve zajedno nisam bio zadovoljan rezultatima, prvo što praktično i dalje nisam vidio na tom desnom oku kako treba, a drugo što sam izgubio akomodaciju koju sam tada još uvijek imao, i treće, možda i najvažnije, što mi je postala ogromna razlika između levog i desnog oka. Znači, na levom je ostalo minus 7, otprilike, a na desnom nekih minus 2-3 astigmatizma, čistog astigmatizma. I tako da sam ja mogao da funkcionišem samo sa sočivima od tada ili s naočarima, ali da uopšte ne koristim desno oko, jer jednostavno nije moglo da se tako ogromne dioptrije usklade sa naočarima. Vidio sam se ja za razne opcije i za to levo oko i šta može s tim desnim okom i nikom nije dao neke zadovoljavajuće odgovore. Malo sam se raspitao o svetom vidu sam da profesor Osival, dosta poznate svetske ličnosti, da rešava te stvari. I kad sam došao na pregled, rekli su mi da ne samo to levo oko mogu da reše i da reše i astigmatizam, nego čak i za desno oko da mogu da reše taj zaostali astigmatizam add-on sočivom, što sam prvi put u životu čuo da uopšte može da se na postojeće ugrađeno interokularno sočivo doda još jedno, koje će korigovati dodatno taj astigmatizam. I to je urađeno. Znači, i na levom i na desnom oku su mi korigovali dioptriju. Evo, nakon 3 meseca, otprilike vidim tako kako sam i želao. I na levom i na desnom oku i mogu da kažem da sam vrlo zadovoljan.